شنو الحل بنات بعد 2021 الواحد عداها؟ لا علاقة، لا علاقة في كل شيء. زاد ساقي منملة تجيكم ولا ساقك تنمل وتغدغ فيك وانتي ملزمكش تبوجي، ملزمكش تتحرك، ملزم يمسك حتى حد. قطوسة تعدت حدا ساقي. على كل شنو باش نعملو توا؟ الواحد عبى قداش من كيلو ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شنو هو الحل باش نقصوا هذا الكل في وقت سريع قبل ما تسخن الدنيا؟ شوفوا كل حال اللي عنده حلول تعطيني. يلا اللي مازلت ما عندهاش حل، عندي حل صغير ليكم يا جماعه منكم. انا باش نبدا بديت سيء، عندي نهار ولا نهارين ونوريكم كيفاش تعملوا باش تعاونوا الاليميناسيون اللي تبدا نفخه مرزنه كبالونمون، اللي تعمل ريتونسيون دو، اللي تحب تنقص لي كيلو. اكيد السبور والماكله هي اهم حاجه، لكن كي تلقى حويجه هيك صغيره تعاونك تزيد تشجعك اكثر، علاش لا؟ نوريكم. نجم ندور الكاميرا ولا الحاجه اللي نبدا بها هي ماء تيزان. عندي نستعمل في الكور نتاع وندرلانا بور لانستون. خديتها عندي مده ما كنتش نستعمل بها بانتظام، الحقيقه ما كنتش نستعمل بها كما ينبغي، هاكا نتشجع نعمل بريود من بعد كنعاود ندخل من الجديد ونبطل اتسيتيرا اتسيتيرا. هذه المشكله نتاعنا الناس الكل، كونه ما نشدوش صحيح في الحاجه وما نكملوش جوسكو بو. دونك كي نبداو حاجه من المستحسن نكملوها باش تعطي المفعول نتاعها والنتيجه نتاعها، ما نجيوش بعد نقولوا سا سير ا ريان. سي با سا سير ا ريان، سي كو انتي تا با في سكي فو. دونك الماء قاعد يغلي في اش تسمى هذيك اللي تسخن الماء. بغيف j'ai fait mon mélange ici. Donc نبدا une semaine avec le cure intense de 7 jours, celle-là cure express, détox et tout. Après, quand je finis ma semaine, ça dépend. Si je veux perdre des kilos, je vais faire 15 jours de adios kilos. Sinon, ballonnement et tout, نحب juste نحي النفخ نتاع الكرش، حاجه تعاوني على الهضم. اللي عندهم ballonnement, rétention d'eau واللي يحبوا aussi, c'est marqué ventre plat, تعمل 15 jours de la cure que de cerise. Donc moi je vais commencer par cette cure là, mais avant ça, نعمل mes 7 jours d'abord de cure express. Voilà. Il y a un petit truc que moi j'ai rajouté, c'est dans le même principe, c'est la détox. Ça c'est quelque chose que j'ai pris في Tanit Souk avec Salma Salmoucha. Donc Waiba, des épices Ben Abdallah. Pareil, c'est du cumin, fenouil, coriandre, gingembre, cannelle. Donc ça aide à l'élimination, tout ça et tout. Donc c'est une tisane détox. Moi je rajoute ça à ma tisane. Je verse. نخليها 15 minutes qu'elle infuse pendant 15 minutes. Après نشرب على روحي الكل. D'accord. الحاجه الباهيه avec ce mélange là, je peux l'utiliser 3 fois. Déjà il faut prendre 3 كيسان يعني كبار par jour، الصباح في العشيه وفي الليل، de préférence بعد الماكله. قطوستي تعمل في الشراب بعد الماكله. et puis الحاجه الباهيه كونك تنجم تعاود تستغل، يعني تعاود تصب الماء اشاك فوا. انا اش نعمل؟ نزيد مغرفه صغيره من هذا باش يبدا الميلانج قوي شويه، ونستعملها toute la journée. Voilà. تنجموا تزيدوا un peu de gingembre, تنجموا تزيدوا un morceau de citron dedans, تنجموا تزيدوا de la menthe si vous voulez. ترونجيه، moi aussi j'ai rajouté un peu de ترونجيه. واللي ما تحبش الجو تحب على الحلو ما يسالش يزيد شويه عسل pour le début. Moi j'ai commencé par un petit peu de miel, mais après وليت نشربها بلاش استنست. Donc voilà. La petite cure Wonderlana, ça peut m'aider. Moi, ça m'aide et ça me motive. حاجة هيك تشجعني. فما ناس من النوع هذا، اني من نوع العباد اللي يلزمني حاجة تشجعني. تنجم تكون حاجة ما عندها حتى قيمة. على كل الحاجة اللي ماذا بيا نعملها ونشد فيها صحيح، ونعرف اللي فما برشا بنات كيفي. كونك كي تقرر حاجة بربي واصل فيها عيشك، على القليلة شهير واصل فيها. خاطر عنا يسرك البخل وتجيك مشاكل وتجيك حاجات تخليك ساي تنسى الحاجه اللي حطيتها في مخك تو، ترجع للكآبه نتاعك، ترجع اي سا سي با بيان. هذه حاجه مش باهيه. عندك ان اوبجيكتيف، حاول تكملوا على القليله شهر، مهما كيفاش يقولوا هما، رغم الداء والاعداء.
فهمت كيفاش et ça c'est bien pour nous au final c'est quelque chose de bon pour nous la continuité تعمل حاجة تقررها et tu continues والحاجة هذه راهو on peut la perdre moi à un moment il y a 2 ans peut-être 1 an et demi شديت صحيح j'ai perdu 15 kilos en faisant le jeûne intermittent ah oui je vous rappelle que en même temps je suis en train de faire le jeûne intermittent on نحكيو عليها peut-être après je sais pas qu'est-ce que je voulais dire donc j'ai une période où tu as de la motivation et ça peut durer longtemps et après j'ai des périodes selon العباد شنو يعيشوا في حياتهم الكل عندنا مشاكل كلنا عندهم ساعات تولي ما عادش عندك لا فولونتي وتولي انسان اخر وتقول يا ربي كيفاش كنت عامله قبل كيفاش شديت اوتان شبيني تبدلت وسا تو سي با غراف on passe toutes par des moments comme ça mais il faut pas que ça dure longtemps parce que si ça dure longtemps الكآبة خايبة جدا نيجاتيفيتي خايبة جدا تقضي عليك انت قبل اول واحدة باش تقضي عليك هي انت داكور دونك البنات عملوا بتيت اوبجيكتيف شدوا فيه الصحيح وكملوه جوسكو بو حتى كي تيح بيك هكا نهير 2 3 تلقاك تا با انفي ديغوتي ايا جو فيق شويه داكور بالنسبه للمطعم البنات حاجه مش بنينه ما نكذبش عليكم باش نقول لكم سي بون راي مش بنين الباكو الاخر نتاع بيردغ دي كيلو ريحته كي لي زالق هكا ما اني عندي حاجه معلومه نعرفها اي حاجه مش بنينه واحنا ما تعجبنيش راهي نافعه هذه الحاجه نعرفها كيما الصغار ما يحبوش الخضره نافعه ما نعرفش انا فما برشا حاجات نقوم تاعها سافا باي تو مي اعرف اللي هذيك فيها المنفعه دونك نبدا بالنسبه لهذايا تنجموا تلقاو الحاجه هذه في برشا بلايص دونك المستحسن تاخذوا حاجه فيها الفلتر منه فيه سي بلو فاسيل اقعد بك شو اسمها هذيك صفايه تغلي في الماء في كاسرونه وحط في الصفايه وزمر هذوما الحاجات اللي يبخلوا الناس البخلاء اللي كيف دونك انت ربي عطاك مقدار نتاع بخل ما شاء الله وتزيد على روحك بحاجات تبخلك اكثر دونك تنفح نهار الاول نهار الثاني وبعديك اولولو دونك سهل على روحك خذ اون بويوار تسخن لك الماء فاسيلمون خذ هذه فيها فلتر داكور وحتى الدوزه الثانيه باش نشربها من بعد هكا يقعد مازال فيها البرودوي تزيد تعقد اكثر يبدا يعني عقد هذايا خذيته فيه يظهر لي اسمه لو مارشي دي زافير بالنسبه للناس اللي تعيش اللي يسكنوا في ليون ولا ممكن موجودين في بلاصه اخرى في فرنسا وتنجموا تلقاوهم توكا اكسيون وكل الحكايات موجودين فهمت خذوا حاجه بالفلتر ويا بليزيور موديل اي بوسيبل ايكيا تلقاو سي داكور حاجه سهله حاجه تحفونه وحتى اللي ما عندهمش وندر نانا با فورسيمون باردون وندر نانا تنجم في الهذيه الداخلاني تحط ترونجيه تحط نعناع مش نعناع وي نعناع tu peux rajouter un morceau de concombre pour la fraîcheur du citron تحطهم كلهم لداخل وهاكا تلقى الليكيد نتاعك اللي باش تشربو صافي لا فيه قلوب لا فيه قشور لا فيه حشائش لا فيه حتى شيء داكوغ بالنسبه للناس العوافه voilà donc tu prends ta tasse et tu dégustes ton mélange pas super bon hein, mais bon et voilà vous voulez des résultats il faut le faire علاش هذه elle est efficace déjà parce que en fait تقعد ماشي جايه على التواليت faut dire ce qui est تقعد ماشي جايه على التواليت علاش خاطر في عوض ما بدنك يخزن اكل غرا وكل شيء بدنك ياخذ النوتريسيون من الحاجات اللي تاكلها وكل لو ريست زايد ولا الحاجات اللي بدنك ما يجمش يصفيهم فاسيلمون كل واحد والميتابوليزم نتاعو اي تو سا يمشي فيت في يتنحى فيت في ça facilite du coup تمشي برشا مرات للتواليت on va dire ce qui est تمشي تعمل بيبي plusieurs fois ça c'est bien تمشي زاده aussi للتواليت كي العباد الكل tu vas faire caca comme tout le monde et plusieurs fois et des fois moi je me réveille à 4h 5h du matin pour aller aux toilettes c'est cool moi ça me dérange pas tant que je vide mon corps ما نقعدش هاك الغرا وهذاك الكل في بدني j'élimine le but c'est ça et tu te lèves le matin t'es légère ما عندكش الماكله اللي كليتها لا فاي
مرزنتك تصبح تلقاك حتى صباح ما تحبش تفطر باسكو دمقت لا في. دونك هذاك كل يعاونك على ليليميناسيون ويشجعك pour la suite. Je reviens vers vous tout à l'heure pour parler un petit peu du jeûne intermittent. فما برشا يسالوني على jeûne intermittent. حاجه ماهيش صعيبه حتى ترى سهله. Je passerai peut-être sur Instagram, c'est plus facile que passer comme ça en vidéo. Voilà, tout à l'heure. بنات مش ما يصدقوش. Mais يقول لك زعما c'est efficace, زعما ça marche et tout. Bon, j'aurais dû peut-être me peser avant de commencer, mais j'ai pas de pèse personne. J'ai un problème, enfin depuis que j'ai plus de pèse personne, j'ai pris des kilos. Alors il faut pas, non, c'est pas à cause de ça, mais entre autres, tu vois, qui m'a تراش روحك قداش توزن en fait. ما يجيك chaque choc. Et des fois on a besoin d'un choc هكا باش واحد يفيق على روحه. Donc Inch'Allah cet après-midi, si tout va bien cet après-midi نمشي ناخذ un pèse personne. Comme ça au moins نوريكم parce que انا شاده صحيح. Au moins pendant 2 mois, je vais faire ma cure et à côté il y a autre chose. Donc il y a le jeûne intermittent que je dois continuer, que je vais continuer. Et puis un peu d'activité sportive. Donc نوريكم كيفاش l'activité sportive في الدار سهله مهله. الناس الكل اللي يجموا يعملوا الحاجات هذوما نحي جوست البخل. D'accord. Donc je vais essayer de prendre un peu personne باش نشوف روحي قداش نوزن ديجا باش تكون لي صدمه عالميه حاسه عارفه روحي بعد ما خسرت 15 كيلو j'étais à 57 kilos. 57 kilos. C'était l'année dernière, il n'y a pas longtemps. Je sais que j'ai zit fait le poids, je le vois, hein. J'ai pas besoin de... Je le vois. Et خايفة لا نوزن روحي عارفة روحي نصدم. Mais c'est pas grave. Des fois الصدمات هما اللي يعاونوك باش تقدم. Donc نوزن روحي باش نشوف d'ici... Par contre, hein, il faut pas se peser tous les jours. Non, niente. Toutes les semaines. Il y a encore. Toutes les semaines. Par exemple, tous les lundis, tous nos coups. Voilà, je vais essayer de mettre ça en place. Bon, le matériel نتاع سبور يستنى. نرجعوا له نكملوا نهضموا ساعة تيزان اللي شربناها. نمشيو نعملوا دورة في الدار نقضيو شوية الماء. عندي شوية معاهم باش نغسلها تو. البنات اللي تخمم وتقول لك تقول لها يلزمك تعمل سبور وكل من بعد تقول لك تيني نهار الكل نجري في الدار وصغار لا علاقة. هذاك ماهوش سبور، هذاك دمار يتسمى. بالك تخيل روحك نهار كل تجري وهيك عملت الميناج ونفضت الفروشه وهديت التربيه ونفضت وعملت وراسبيرات. هذاك مش مو سبور، هذاك اسمه دمار. بعد الدمار هذاك يلزمك شويه سبور باش تخرج وتفرهد روحك. هذاك ما ينقصلكش الغاب الكل، هذاك يعملك الاكتئاب، والاكتئاب يعمل السمنه. فهمت؟ دونك تقضي شورك وتمشي تعمل تي كورس تو، هذاك لا علاقه، هذاك حاجه عاديه للناس الكل. وفما الناس بالعكس تزيد سمنهم على خاطر ما نعرفش شكون فيكم المراه فرحانه على خاطر تعمل لاشوار وكذا وتهز الصغار الكل وتجيب وطيب الفطور اعطيني شكون فيكم الحاجه هذه فرحتها. انا فرح مسرورا نو. دونك خذ وقتك بعد ما تكمل شورك ميناجك تو، خلي روحك على القليله نصيف ساعه تعمل فيها سبور نتاعك. وسبور مش بشرط هي مش رفع اثقال، راه حاجه هكاك تفرهدك. اعمل روحك طون بوتي مود. حتى اللي ما تحبش في الدار تمشي تخرج تتمشى تعمل دو لا مارش. كي تخرج تعمل دو لا مارش في ان بتي تروك سامبل. عندك الغنيات اللي تحبهم تاع ميوزيك ولا القران ولا عادل امام ولا نصر الدين بن مختار، الحاجه اللي تفرهد لك قلبك حطها في تليفونك طون بوتي كيت. كي تخرج تحط الكيت نتاعك وتسمع الحاجه اللي تفرهدك باش النص ساعه ولا الساعه اللي تعملها تكون بالحق اون ايفازيون. C'est un moment où tu respires ou un bon moment pour toi. علاش؟ باش تولي غدوه متشجع باش تعاود نفس الحاجه. عندك اكل الطرف اللي باش تهرب فيها باهي. خاطر اللي عايشين واحنا الكل سي باغ اوبليغاسيون. تي شوازي و تي با شوازي ça devient une obligation. دونك يلزمك المفر. اعمل لروحك مفر يفرهدك باش tous les jours تحب تمشي للحاجه هذيك، تحب تعملها وتلقاها بطبيعه بوزيتيف ليك انت. فوالا نمشي نغسل معاناتي، نعمل كنسه ومسحه، وبعديك نتعداو للسيانس سبور. À tout à l'heure.
فوالا كان تنجموا تاخذوا حاجه من النوع هذاك عاملكم في الدار وفما برشا ماشينات اخرين برشا انواع مي البنات لازمكم تستعملوا داكوغ تشري حاجه تستعملها سيتاريان تشري اون على poubelle. Sinon انا وقت اللي طيحت 15 كيلو j'avais rien à la maison, je faisais juste de la marche. نخرج نعمل entre 45 et 1 heure de marche rapide, c'est tout. Voilà. حاجات اللي تنجموا تعملوهم هوب نكسو شويه اليدين aussi. نجمو نخدمو ici comme ça. Pareil, on peut faire ça. Ok, on peut faire sur le côté. Que ce soit l'yed maqlouba ou ella mustouya. Et je peux même faire ça. D'accord? Et Romain. نكمل واحد بالتاع. Après, تنجموا تاخذوا حاجات أخرى ديما dans le تعبت ديما dans l'optique باش تشجعوا رواحكم. كان عندكم لي سانتور هكا اللي عرقوا ولا لي tenues complètes ولا des caleçons, tout ça et tout. Vous les mettez, ça va vous aider encore plus, c'est tout. Voilà, on se retrouve après la séance de sport. Allez, un autre petit truc pour travailler un petit peu les abdos, muscler un petit peu le dos, d'accord? Parce que quand tu as l'aspirateur, le temps faut t'azrabi ou t'amel, تربح شيء à part ظهرك يتكسر. Alors, il faut muscler tout ça. عندك un petit tapis تحط عليه ساقيك وهذه tu roules. Tu essaies de descendre le maximum mais sans tordre le dos. دوبا ظهرك يوجعك تقص وترجع. دونك هذوما حاجات سي با كوتو ماهمش غاليين خديتهم في شو اسمه Decathlon. C'était pendant Black Friday, donc il y avait une petite réduction dessus. D'accord? Donc c'est des petits trucs, il est à jouer. Voilà, je vous montre mon corps normal, moi ça me dérange pas. Comme ça on voit le changement. Voilà, شنو الحاجة الأخرى اللي باش نعملها؟ دونك عندي ستيبر كارديو وكذا. عندي دونك البتي هذايا نسيت ما نعرفش حتى شو اسمه ان توكا يعاوني بور لي زابدو. وعندي حاجه ثالثه اللي هي اون ابليكاسيون sur mon téléphone. Il y en a plein. Des applications pour perdre par exemple le gras du ventre, pour avoir un ventre plat, peu importe. C'est que l'on fait des exercices باهين 15 minutes, même pas, des fois ça dure moins longtemps. Donc يتبعوك jour par jour. Tous les jours عندك tes exercices وعندك un jour de repos dans la semaine. Donc ça aide énormément. Voilà, c'est des petits trucs simples. اي واحد يجي يعملهم في الدار sans forcément تمشي تقيد في salle de sport وتصرف ou tu te déplaces pour aller à la salle de sport. لازمك تلقى وقت pour aller à la salle de sport, alors que là في الدار voilà كملت ménage par exemple قبل ما تمشي تبدا طيب الفطور ولا قبل ما تمشي تحط على الفوتاي وتقعد تتفرج في التلفزه اعمل نصيف ساعه 45 minutes سبور ما يضركش بالكل. Après, tu as un sentiment de satisfaction qui est bien pour le corps et pour la tête. Voilà, je vais continuer. Non, bisous. J'ai oublié ça. Corde à sauter. Corde à sauter. Les filles, la corde à sauter, 10 minutes. Si vous y arrivez, hein, parce que même 10 minutes, c'est difficile au début. Hein. Donc, facile, corde à sauter. Bchoui, au début, tu fais 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes, mais le mieux c'est 15 minutes. Franchement, 15 minutes de corde à sauter, ça va finir le tout. Franchement, ça coûte pas cher du tout. D'accord? Tu n'as pas besoin d'aller dans une salle de sport pour faire ça. Chez toi, tu le fais tranquillou.
دق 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 دق. كملتوا سبور ولا ما كملتوش؟ كملنا. Donc on va prendre la douche, c'est tout à fait normal. Mais avant ça, je vais profiter pour faire mes soins pour le visage. Je vais pas faire grand chose, je vais me nettoyer le visage avec mon nettoyant personnalisable. Donc là-dedans, il y a des trucs qui correspondent à ma peau à moi, d'accord? Donc mon nettoyant, et après je vais mettre mon masque. Je suis encore essoufflée. Mon masque donc purifiant au charbon de bambou, oxygénation de la peau. On a une peau avec un aspect plus jeune. Ne vous en faites pas pour la tâche. Elle ne partira pas. Et de toute façon, on s'en fout. Hein. Qu'est-ce que je voulais dire? Un nettoyant, masque. Ensuite, je vais mettre mon vapeau d'eau de rose. Une fois que j'ai lavé mon masque, mon vapeau d'eau de rose. Et à la fin, je vais mettre ma crème de jour. Mais je vais faire mes soins d'abord, me doucher et après faire ça, le vapeau d'eau de rose et le masque et la crème de jour. Donc, je voulais juste vous dire que tout ce qui est soins pendant le mois de janvier, on a une réduction dessus. C'est l'offre de ce mois-ci, donc pour commencer l'année 2022. Donc, vapeau d'eau de rose, masque, les sérums, comme celui-là, notre magnifique sérum Beauty, huile de beauté, sérum anti-âge, sérum illuminateur, les lingettes démaquillantes. Qu'est-ce qu'on avait d'autre? Il y a plein de produits pour le mois de janvier. Soins, 100% soins pour le visage. Et Dieu sait que c'est super important de prendre soin de votre visage. Je vais pas vous l'apprendre. Bref, donc je vais faire mes soins, me doucher et après, bouffard. Bouffard, c'est la vie aussi. Les filles. Voilà, une fois qu'on a fini la douche, vapeau d'eau de rose. D'accord, toner, ça va aider à tous les produits qu'on va poser après ça, ça va être absorbé en profondeur. D'accord, ça apaise les rougeurs, toutes les peaux acnéiques, tout ça et tout. On peut mettre notre sérum, d'accord, surtout si on ne sort pas. Et moi par contre, je vais juste mettre ma crème de jour. D'accord, pareil, personnalisable. Moi j'ai rajouté un booster teintant dedans, donc elle est teintée. Pour faire simple. Et voilà, si vous avez des questions, n'hésitez pas les filles. Hein. Vous savez que j'ai ma page, il y a tout dessus. Et vous pouvez toujours me contacter. D'accord? Donc voilà, on va essayer de faire ça tous les jours. D'essayer de garder ce rythme et cette routine tous les jours. Et on va voir ce que ça va donner au bout de premier mois et on verra après. Ok? Donc voilà. Pour celles qui me disent, ouais, t'as maigri, non. J'ai grossi, voilà. Donc, on verra dans un mois, 2 mois, ce que ça va donner. Ma balance, je vais la prendre cet après-midi. Comme ça, je me pèse et on voit les résultats ensemble toutes les semaines ou tous les 10 ou 15 jours. On verra bien. Voilà, bon, je vais aller manger. Après, je vais pouvoir m'allonger, regarder un petit peu la télé avant l'arrivée des enfants. C'est des choses que je faisais tout le temps, enfin. Comme toutes, hein, je pense que toutes, vous faites la même chose. Sauf que, quand vous avez fait votre sport avant, quand vous n'avez pas abusé niveau nourriture et tout, là je vais manger des pâtes, hein, je ne vais pas faire une salade ou la haja. Ce qui est bien avec le jeûne intermittent, voilà. Donc, نمشي نرتاح وضميري مرتاح. Allez.